tikulandireni program inanso yoyambirira ya mstudio makamaka mchaka yatsopano cha 2025 program ineyi ya the zoom cholinga chake mongokumbutsana ndi kuzitenga nkhani zosiyanasiyana zimene zimamvekera pakatali, zina zimamvekera manong'onong'o, zina sizimadziwika bwinobwino kuti zikuyenda motani. Ife timazitenga nkhani zimenezo nazibweretsa pafupi kuzizumula. Cholinga cha zoom chozumula ndi chimakhala chibweretsa zinthu zija pafupi kuti tizione mooneka bwino kuti nkhani zija zikutanthauza kuti chiyani. Amachita zimenezo siwinanso koma mzumuli bambo Timothy Kateta. Ineyo dzina langa ndi ACB abena chidzanja nkoma bekete kukupatsani chi happy new year kuna kulikonse kumene muli. Ndipolenso mzumuli wanga kuti atilandire mchaka chatsopano. Zona tine kuti happy new year kwa amene amatitsatira anzosangalatsa kuti ambiri akumatitsatira mmene amatsatira maprogramu osiyana-siyana. Iya tikakumana nawo amatipatsa ndithu feedback kuti yankhula zimakhala zabwino nanunso timwatchukatu. Chabwino komano happy new year kwa amene ndithu makhala mutsatira program ine ya the zoom. Feedback yanu timayinyadira, timakondwera nayo. Ndimene zimayina kukhalira kandi yoyipa kandi yabwino, feedback ndi feedback basi. Chonse timakhala kuti ifeyo tikukondwera nacho chifukwa timadziwa kuti mukutitsatira. Komano ubwino wa program ya the zoom sitima kampankhani zabodza zosinjiriza kumanena kuti ayi achakwera boma lawo lamanga nyumba nkumaonetsa anthu nyumbazo zimakhala zabodza ngazimezi posayedwa pa tinali kunchewu kufika pa patsangano pakampepuza kuona kuti malo asintha palunzu pakuoneka bwino nzabodza zimenezo. Ndiye tikamazizumula mwazibweretsa pano timakhala tungwena zokha zona ife timanguzipanga magnify kuzizumula kuzikulitsa kuti kodi zikutanthauza ndiye ayi ndimene timachitira program ine ya the zoom. Timakhala mstudio muno kumaso timakati kuyenda ndipo kubwera kuti zikhala kwambiri tikuyenda kwambiri kuti tizikazizumula zinthu zija kuti zinali apo ndikuzibweretsa pafupi tikuziona kuti ayi ndimene timachitira kuti ayi kusalima shuku kuchitika ntchito yabwino timakhala ngati kunama. Komanso timatilimbikitse wena amene mukuchita ntchito zoti zikupindula Malawi zikuoneka m'maso mwa Malawi kuti itana ife silipakane ife kwathu ndikuzumula kuti zimenezozo chifukwa kwakuti timafuna tiunikire kuti zili ndi tanthauzo la mtundu wanji kudziko timazizumula ndikuzibweretsa pafupi fatu mmene timafotokozera mwaitsanzo program ina kutsogoloko anthu a Blantyre kumanja timati kumanja kwa zaka zambiri akhala kudandala za nsewu tikapita mmene kukunsewu kutani kodi ukumangidwa nsewu ndithu kumangidwa nsewu wabwino boma linalonjeza kuna apita ndithu anduna za maboma ang'ono meneku kufotokoza kuti ana nsewu wakumanja ututani tumanga tukamba panompa nsewu kutani kodi ukumangidwa ndiye timazumula kuti nsewu mmene ujawo uli ndi tanthauzo la mtundu wanji kwa anthu amene amakhala ndeka kuchitika chani kwanu ukotita nini ife tibwera ndithu kani yake the zoom nditudi. Komanso nthawi ndi nthawi imene anthu akangalika zaulimi anthu atitakale mafetereza pano chimanga china chili maondomu china chili mchiunomu ngakhale madalena sakudandaula koma ndikochepa koma kwambiri titapemphera kwa Yehova atikomera mtima ndipo tigwade kale kundona kuti tigwade maondo akachita kusupuka koma tigwade kuti Yehova chonde chaka chino tipatseni mvula yabwino. Naenda kumadala ena kupita ngati tikamapita kusalima uku timati kushop valley kuona kuti imera wabwino kwambiri mumanje muya chikuoneka bwino ongofuna kuti tigwade mabondo asupuke ndikupempha Yehova kuti Yehova itipatseni mvula. Foti chilala cha zaka ziwiri siyamasewera komanso chilala cha dzuwa chimakhala chosiyana ndi chilala choti mwina kunabwera mvula yambiri kwa dzuwa chimakhudza china chilichonse zomera komanso ziweto komanso ndipo mwembo kuti tiye tigwade kwambiri ti mabondo asupuke chifukwa tukamba panopa boma lakangalika kwambiri. President achakwana kuti pamene tikulimbikitsa nkhani ya AIP komanso ino anifi khalani okangalika mukhale mugawa fertilizer. Fertilizer ameneyo anthu abwereka ndithu kubwereka matumba fertilizer jangati mbongole kuti ndiye muone fertilizer amene bungwe la nifi lakangalika kwambiri kungawa dziko lonse lino la Malawi kuti agwire ntchito fertilizer amene tifunanso chani tifunanso mvula. Chifukwa kuti tikangalike kwambiri tipemphere kuti ndithu zonsezi chaka chino ziyende bwino kuti at least timwemwetere kamati mali chebulo kamondo kakakhala kuti kachita kuchokera munda. Timakhala motsindika tikukamba ndipo president athu amakhala kufotokoza anthu osiyanasiyana amakhala kufotokoza chuma chathu tifune tisafune chili mu nthaka. Ndiye mzanga mzumuli masiku apitawo adapita malo ena kumene konso kuchitika ulimi ochititsa chidwi komanso wa mtengo wapatali umene ena feti tikhumbire ndikutenga ko pang'ono ndikhupa kuti pofika dzaka 10 15 20 Malawi sitingakambenso za njala kapena chilala kuti chitidetse nkhawa chifukwa khozi kwatapita patali. Tatiyeni tioneka izimenezi.
panopa tali mafoja ochuluka kwambiri oti tuyembekezera ngati tingapeze mabelo ochulukapo atokha mwina 3000 growing season iyi, but we hope kuti tidzapeza ochulukirapo. So tali mafoja amene tinayamba kuthirira, amene maoneramo azatha kudzala ifeyo panopa tayamba kuchola. So tamukonzekera kuti tilipo. Koma china chimodzi chimene chatipangitsa kuti mina tilibe foja ochuluka chonchi ndi chifukwa choti boma la Dr. Lazarus Makafi chabwera kulayika mitengo yabwino ya foja. Zimene zozo zimene zatipangitsa kuti tilibe foja ochuluka. Chinanso ndi kuti kudutsira mu fojayo ndi njiro yachidule kwambiri yopezera madola, because foja uyo amagula in dollars. So ndi kuti akamati gula madola abwera mdziko muno, ndoti dziko lipezanso madola ochuluka kudutsira mu ulimi wathu. So ndife okonzeka kulima mmene talimira pothandizanso kukweza chuma cha dziko lino. Kuna mleli kuno timakhulupirira kuti foja ndi mbewu imene ikhala ikupereka chuma ku dziko lino kwa nthawi yayitali. Kaya pali kampeni ya mtundu wanji kaya palibe, komano dziko la Malawi limadaliranso foja kwambiri. Ifenso ndi amodzi amakampani amene timadalira fojayo. Komano pozindikira kuti tsiku lina mwina malamulo adzathina kwambiri, tayambanso ulimi wakasinthasintha ama diversification. Mwadzionera nokha tulima nthochi, tulima nzimbe, tulima zipatso zochuluka, tikuweta ng'ombe pano zochuluka, tikuweta mbuzi. Zonsezi ndi zoti zizithandizira kuti ngati tsiku linake zitakhala kuti zina zayima zina zitithandizire. Koma mwina nditengereponso mwayi wowauza Amalawi mdziko muno kuti mayiko ambiri otukuka akadalimabe foja. Ine ndayenderapo mayiko ndi mafamu ku America ndi kwina kumene nditha kulima foja. Iwowo akamalima foja akuchita kudziwa kuti tsogolo lilipo. Ndi ngati iwowo akulima foja, ife tilekeranji tipitirira kulima foja. Tizitsata koma malamulo amene timayenera kutsata kuti pakhale popanda child labor, anthu azitsata malamulo oyenerera polima foja, amati traceability. Anthu azidziwa kuti kodi fojayo amalimidwa ndi ndani, kuti amathiridwa chiyani. Ndinene pano kuti timalima mitundu itatu ya foja. Timalima foja wa bare, timalima foja wa kampopi, timalimanso foja wa chikopa. So it's berry tobacco, fruit cured and dark fired tobacco. Zonsezi timalima panopa mochuluka kwambiri mmene mwaonera. Tili ndi anthu ambiri amene amalima foja amene kutithandizira kuti zinthu zathu ziziyenda. Tipezereponso mwayi wowauza anthu kuti chifukwa foja amafuna mitengo yambiri, tikudzalanso mitengo yoti idzatithandizire kutsogolo. So tikupanga afforestation pompano. Pozindikiranso kuti famuyi ndi kampani yayikulu yolemba anthu pakatikati pa 100 ndi 200 pa season. Tinaonanso kuti anthu amenewa amachoka midzi yoyandikira. Ndiye tidapezanso kuti ngati estate tikuyenera kumapanga amati corporate social responsibility. Ndiye tinamangira machechi abwino kwambiri yakatolika komanso ya CCP. Osati zokhazo tikuadolera zitsime kuti azipezanso madzi abwino. Kupatulapo timapatsanso mwayi kuti ngati ali ndi ana amene adaphunzirako sukulu akhoza kukwanitsa kugwira ntchito pompano, talembe pompano. Pa nkhani yolembana ntchitoyi tinene kuti estate ino imatsogozedwa ndi akatswiri ndithu. A farm manager ndi irrigation engineer ochokera ku Bunda, amene amayang'anira za ziweto ndi graduate ochokera ku Bunda ndi masters yake. Agronomy ndi graduate ochokera ku Bunda. Technicians ma department osiyana-siyana ochokera ku NRC, ochokera ku Mwimba ndi ma institutions ena. Tilinso ndi ena amaona za human resource pompano ndi zina. Cholinga nchonena kuti panamuleli pano pite chitsogolo popanga zinthu mwa ukadaulo. Tinenenso kuti pachizungu amati moto timanena kuti we eat what we produce, we produce what we eat. Tanthauzo lake timadya zolima tokha, ndipo timalima zoti anthu akhoza kudya. So kaya mwadya pano kandisima ndi mwadyera nyama ya mbuzi zake nzopanga pompano. Kaya pakudyapo chakudya chanu panali zipatso ndizolima pompano. Kaya mmawa munachita kantentha ndevu
koma komwera chinangwa chake ndicholima pompano kaya nthawi ina pakati kati pati mafruit mmene mmaja panali mawatermelon yake ndiwolima pompano. So timagwirisira ntchito matekinoloji awiri, mvula mmene yabwererako, koma mvula kukakhala kuti kulibe timalowaso ku irrigation. Nchifake maona kuti tukumba damu lalikulu ili kuti madzi apamenepa azitithandizira ku irrigation. Kupatula damuli tinadolaso water facilities amene ali driven ndi solar technology. Ndicholinga chonena kuti kunoko ulimi uzitheka nthawi zonse, either kuli mvula o kulibe mvula. Ndipemphe kwa Malawi achichepere kuti ulimiwu ndi diru mbuto, ndi zinthu zimene zikhoza kuthandizira dziko lino kuti likwere. Nthawi zambiri zimandikhudza kuti mwina achichepere ambiri amakhala akugwirisira ntchito nthawi yawo mwina pa social media, Facebook, WhatsApp, nthawi zinaso kumangokalambirana zoserewula. Nthawi ngati imene jatu ndi nthawi imene anthu akhoza kugwirisira ntchito pa ulimi. Ndimakonda kuwauza anthu kuti ngakhale mutakhala pa social media 24 hours simungakwanitsa kuchita download food pa social media. So njira yokhayo yopangira download food ndikupita kumunda. Chifake mukabwera kuno mutipeza kuti tili mkatikati mwa munda, kuthira fertilizer, kupalira, kutani, basi banja lonse timakhala tili kuno. Zonsezi timachita chifukwa tikudziwa kuti angwazi ananena kuti chuma chili nthaka. Dr. Chakwera aninaso kuti pakhale ATM. Pa ATM strategy ndi agriculture. Tetinawonso akunena zimene angwazi wayamba ananena kuti chuma chili munthaka. Ndipezereponso mwayi owathokoza president kuti muboma lawo anayika ndondomeko zimene zikuthandizira kuti ulimi uzitheka. Kupatula subsidy, president adalola kuti National Economic Empowerment Fund NEF iyambenso kuthangatira alimi pobweretsa imene amati farm input loan program. Ine ndaonererapo alimi ambiri akutenga fertilizer kapenanso ndalama ndikumalima. Muchaka chathachi 12% of grain contribution idachoka kwa alimi anifi. President apitiriranso ponena kuti kukhale ma mega farm amaiki akuchita zimenezi. Anthu ambiri ayambanso lero chilichonse chimene munthu angalime ndi ndalama. Nzimbe yeniyeni ndi ndalama, chimanga ndi ndalama, fodya ndi ndalama, mtedza ndi ndalama. Lero chilichonse chimene munthu angasankhe atachilima ati commercial level apeza ndithu ndalama zochuluka. So ndikhulupirira kuti kudutsira mulimi chuma cha dziko lino chikhoza kuyambanso kuyenda bwino. Ife tilipo kugwira ntchito ya ulimi. Ena samadabwa kuti kodi zimathekanso atsogoleri andale kulima. Tu nanga sitimayenera tizipereka chitsanzo kuti tsiku linanso mtsogoleri akakhala ndi luntha lolima anthu ena amatengerako ndikumalima. N'chifukwa chake kwathukonso timatha kuwathandiza anthu kuti nawonso azitha kulima pa level yawo. Kubayanso mpulogalamu ya The Zoom, Bambo Kateta munapita umene kufamu moti dzina lake chani umene? Kumene kuti famu yake ndio patsaidwa kwambiri. Choyambira tena kuti famu imeneyi ndi amene ali mmodzi mwa nduna za boma amene wandithu ndi Bambo Simplex Chola Banda. Ndipo ulimi umene wanayamba ndithu zaka zambuyomu 2017 pamene ndithu anakatsegula famu imeneyi kuti acholinga ndifuna kuti ndipo nthawi asanayambenso zandale kugula famu imeneyi yomwe akucha kuti akuti namulire famu yoti akuti namulire kuna kuti akuti mulera khungwa yati ngati olera anthu ndi kuti atione famu imeneyi titapitako inatipatsa chidwi kwambiri kuna kuti uthenga omwe anafotokoza amanena kuti munthu wina aliyense Malawi munomo ino abe namagwira ntchito kuno ku MBC, ine ndimagwira ntchito kuno ku MBC. Kulambira amene amakhala kugwira ntchito zosiyanasiyana. Pa ntchito zomwe tikugwirazo tidziwonjezera kumachita chani ulimi. Chifukwa chena kuti mulimi uja wina aliyense atati
inu mwina mukulima chimanga ine kandi kulima foja kandi kulima chani mbewu iliyonse omwe tingamalime ngati tingamalime kwambiri ndiye kuti dziko ngati linolonse tingamangodalira boma chilichonse kuti boma ndomwe litithandize chilichonse kuti ayi kapena mwina njala kapena iyayi wina aliyense atamati akuchilimika tikudziwa kawirikawiri anthu timanena kuti iyayi mwina amene wawali ndi kuthekera ifa ndi uchita bwino iwowa sikuti uchita bwino kunangofika kuchita bwino koma anachilimika kwambiri mpamete mazindikiro kuchita bwino it's a process ndi utatu waone famu yawoyi akulima kofoja kumeneko kumeneku kukulimidwa ndithu mbewu zina chinangwa chomwechi chili kumeneku kukulimidwa nyemba kukulimidwa kuti nthochi kumeneku zipatso zosiyanasiyana kumene kuti akupanganso ulimi wa nsomba ndipo kuti damu lalikulu kwambiri omwe akulimanga lona kuti afuna kuti pomafika zaka ziwiri zitatu zikubwerazi chizakhala chidamu chachikulu ife mmene amatifotokozera timaona kuti mufuna mulenge kanyanja kanu kuno ndi utatu uone zonsezi zingotanthauza kuti wina aliyense Malawi uthengawo ndipo anawubwereza amanena kuti Malawi wina aliyense kuphatikizapo achinyamata tiye ndichite Chinyamata tiye ndichilimika kuti tisamangokhala yayi pa Facebook ananena kuti tisamangokhala busy ndi ma Facebook kuti basi ngokhala pa Facebook mangopanga izi kunyozana kutukwanizana yayi nthawi yomwe timakhala pa Facebook ija nthawi imene chandiona kuti tipeze ina chochita ndipo chochita chachikulu yomwe tikhoza mapanga anafotokoza ndi ulimi chifukwa kuulimiko ndikomwe kukhozoka zinthu zambirimbiri zomwe ife ngati dziko tikutani tikuzisowekera chifukwa iwo anafotokoza kuti famu yawo ya Namulire famu kumene kuku afuna ikhale ngati famu ya chitsanzo famu imene akunena kuti timadya zomwe timalima ndipo timalima zomwe timadya akuti we eat what we produce we produce what we eat ndipo tapita umene kuti mzanga ndikhoza kuboneza kuti tinadya zakudya zoti zimatheka ndithu zili komweko kuchitika ndiye message imene inanena kuti message yakulu kwambiri kuti wina aliyense Malawi achilimike kuti azikhala ndi china chake chokuchita ndipo tisamazichepse kuti aya chochita ndikozomapanga bwa mtundu wanji ine kuti nanga munthu ukalime kufunika zinthu zosiyanasiyana akuti ulendo uli wosomamba ndi step imodzi ndipo step imodzi panopo tikamba zoti bungwe la NIFI likupereka ma fertilizer ife achinyamata mabozikhala okangalika kwambiri ma Facebook koma kumangonyozana koma mangochita chipongwe anthu ena tiye tikangalike ndi ulimi inu timukhozo ndivomereza kuti wina aliyense amakhala ali nkwawo kuchokera inuyo muli mkumudzi kwanu ine nditi mkumudzi kwathu kumudzi kuja kumakhala ndithu kamalo kena kakiona kuti kawina aliyense kankwanire utafuna munthu ndithu ukhozo machita ulimi ona kuti iweyo mwachitsanzo ndilime ulimi ndipeze matumba 30 inunso muchite ulimi mupeze matumba 30 kupemphera kuti mvula ijabwere bwinobwino ngati wina alesanga makhala kuti mwina on average wina alesani ndi matumba 30 amene walima munda umodzi what does that mean tikhala ndi chakudya chokwanira pano pa bungwe la adimaki linabwera mchimake tikagulitsa china kwa adimaki komanso tikachigulitsa chifukwa chakudya sichisowa msika wina akadana kuti ngati pali business yomwe simanama aliyense amadya kumeneko kufamu imeneyi ndithu taonanso akuita ziweto kulitu mbuzi kumeneko kulitu nkhumbato kumeneko kulitu ng'ombe kumeneko kulitu nkhosa kumeneko kuli nkhuku kumeneko chitsanzo chomwe anachibwereza ndipo tichibwereza kuna kuti Malawi aliyense aziganiza kuti ningapange chani chomwe ningathandize dziko langali chifukwa dzikoli tisamangoyang'ana boma lokha ayi inu ndi ine tili ndi gawo lomwe tikhoza kuchitapo makamaka tibwereza uthengawo kwa achinyamata tiyeni tiganizire kunena kuti ifeyo malo modzita nthawi yambiri mwina kumangokhala zungulizunguli mataunimo mwina kumangokhala okangalika kwambiri kumanyoza anthu ma Facebook kumatati kumapanga zosiyanasiyana tiyeni tikangalike ndi ulimi pamene ukamba za famu imeneyi ya olemekezeka achichola ndinonanso kagripi kena oyimba Sikefa Chimoto nayenso ali ndi dimba lake lanthirira ano limene lolo ife pamene tichili maondo chaka icho chokhwima kale you can imagine ndakuti ndakatonse tamachita zimenezi tingafikire pati lelo pa 11 lelo pa 11 January 2025 chiyambi famu ukalimba mtima kuyamba ukalimba mtima kupambana tifuna tidzaone kuti chimanga chafika poti chakolola ngova marobe mono you can see kuti tajira bwino kwambiri chimanga you can see so pali pose pachimanga chachikulu mpaka na uko mutha kuonanso mbali tadalitsika kwambiri
abalitsika kwambiri chimangayikira bwino kwambiri ndi malo akulu kwambiri mapali ponse chimangayikira bwino mene mukuona control ndere kamalima amafunika so energy ndere ndi nzimbe suru mango ndi nzimbe zoruka lima mafunika so wonjezere shuga munthu namva kuti munthu wamamuna wina aliyese amayenera azitenga shuga pa tsiku at least kokwana ma teaspoon 9 muchakudya ndi china chilichonse ndeti munsima mupunga 9 teaspoons mamuna ngati neyo so nthawi zina umakhala kuti munthu you are drained wagwira ntchito kwambiri uli kumunda ulibe ndalama koma uli ndi shuga uyu wokuti unadzilimira wekha osawonjezera china chilichonse shuga yonene wanacho so tiliso ndi nzimbe komanso tiliso ndi nthochi konkuno koma you can see kuti chimangayikira bwino kwambiri takuona tsiku ngati la lero January ngati wachonchi tinamvetsetsana ndithu Malawi aliyese nkusonkha pang'ono amene ali nako kuthekera chifukwa ukayankhula zimenezi amambo kuyankha ndi amene akuona kuti ayi ukupanga chifukwa kuti chifukwa choyambirira ndikufuna chifukwa ngati sukufuna sungapange ukafuna ndekuti umasintha munthu umatha kusintha ma priority kuti moyo mwanga chizitsogola ndichi chifukwa wachiona kufunikira kuposa chinzake kumalawi kunoko ine ndikudziwa anthu ambiri olimbikira amene atakhala kuti priority isanduke farming Malawi sitingamavutike ndi njala anga ine ndekha ndili ndi chimanga choterechi koma ichi ndikasonkhanitsa maekazi onse chithoma kwana 80 mwina 9 acres kuchika pamodzi ndipo ndikolola matumbo osachepera 300 kuganiza kuti titapanga anthu angapo amene ali ngati ineyo ndoti Malawi limuyika pabwino anga chimanga chimenecho ungadye wekha ngati ayi sungadye wekha ndoti kuyenera kuti uthandizire anthu ena amene ali ndi vuto la chakudya so it's about mwina kumvetsetsa ndikuona kuti tikhozopanga napo chimanga nanga papaso pali kusiyanaso ndi kulima kwa munda chimanga chake ngati ichi chimene mukuona chimanga chachikulu kwambiri chimanga chachikulu bwino ndipo chonse chinachita bwino chonse sitinganani olo kuti muitembene kamera muyang'ane uko ndikusi kuti paliponse pali chimanga chabwino paliponse olo kuti tilowe mkatimo ngoti chifatu tikuthawa matope mwakuti muone paliponse chimanga chinachita bwino so pempho lathu ndionena kuti atsogoleri amasintha koma dziko lathu lidzakhala lathu mpaka kalekale silidzasintha kukhala lathu ndiye maganizo abwino tisasiye chifukwa choopa kuti mwina zikachitika mu nthawi yakuti tikhanga tapo pakuti ayi dziko lindi lathu tilikondeni tilimbikire ulimi tonse tadziwa pomaona mmene chimanga chakuyerera pano munthu amene ali ndi chimanga pano ndikuti ali ndi ndalama anthu odziwa za business amanena kuti business is about finding a solution where there's a problem. We know there's a problem of hunger in Malawi right now. If you have maize, obviously you have money. Now you can imagine kuti uyu ndoyimba tu amayimba ndi tuskefa mamuda akanagaza kuti ineyo ndingokhala ngoyimba zoyimba zangazi pangeza bandits ndiye ndipangeza tsopano za ulimi. Now you do see kuti ndikutheka ndithu wina aliyense amene akuonera Zoom tsiku la lero chitsanzo chomwe atufotokozera chitsanzo chomwe ationetsa a minister amene wachitchola banda amene tanakhazikitsa kuti Namuleli farm chitsanzo chimene wina aliyense chimutakase kuti ena ndikumati yayi chifa mwina ndanduna mwina ali nkuthekera ayi famu yidu adayamba zaka za mbuyozi ma 2016 2017 maona cholinga akuti iwowo afuna kuti famu imene ikhalenso malo ophunzitsirapo anthu ena cholinga afuna kuti anyamata ambirika famu imene ili ku Kasungu koma akuti ndithu mapulani andona kutsogoloko azithanso kumaitana anthu ena bwerani muzone imene mapangira ulimi wa nsomba bwerani muzone imene malimira foja kuno bwerani muzone imene malimira zipaso zosiyanasiyana bwerani muzone chinangwa ine chinandipasa kwambiri chidwi ndi chinangwa chinangwa chomwechi ndithu akuti ndi diru chinangwa chomwechi ndi diru komanso
kumene kukuso akudzala mitengo yochuluka kwambiri akuti pamene tipanganso za ulimi wa fodya chilengedwe tichibwezeretse kufuna kuti ifeyo kaophunzira osiyanasiyana amene azimaliza skulu kumene kuso akulembanso anthu ntchito anthu about 200 akulembedwa ntchito kuti kumeneko. Now you would see kuti akanakhala comfortable kuti ineyo ndine minister basi zingokhala business of minister koma nditsegule chani nditsegule farm. So in conclusion za kumwete za farm imene yomwe ndithu ili ya a minister akuitcha kuti Namuleri farm imene iyi ndi farm ya chitsanzo ina kuti wina aliyense mtakase kuna kuti ine ndikupangapo chani kulithandiza dziko langa ine ndikupangapo chani kulithandiza boma langa ine ndikutani kodi nthawi yomwe ndimakhala ma Facebook mwati kwana chinabena akakhala apangisa zoom inu chakuti nthawi imene utayilingalire komanso bando amene ukuona ngochulukayo ndi thumbatu la fertilizer limenelo uwerengesere bando amene umakhala kugula daily otukwanira wanthu ufuna zitukwanira tapanga olopa masiku anowa ena timaona ma group amene akuna kuti yayi kanya fertilizer ayitu utakhasu kutira fertilizer panopa maduka madusa mpepete inu ndine timayenda tikamadusa muujeni mpepe msewazeri wawo mumakhala kuti anthu akupanga manyowa ndipo wina amene akuti ineyo tikukubwera kumfereza senzingulaso chifukwa chani manyowa so palibe pena paliponse pothawira kuna kuti iyayi afertilizer mwina wakwera mtengo iyayi ine singamalime ndikusowa malo iyayi mamidzi mwathumo tikhoza kukalima ngati nkhani ili ya fertilizer tiye ndipange manyowa ndimauza anthu ena chitsanzo na kuti inuyo mukhoza kukhala mudzi munjamo kumakhala anthu ali nziweto kaya ndi ng'ombe kaya ndi nkhosa kaya ndi mbuzi kaya ndi nkhumba kopezera anthu angati amene ajawo makola mwawo muja akusowa munthu oti ukhoza kumaka akonzamo kodi iweyo uli kumudzi kuja nkupita kwa amene ali ndi mbuzi zangu kwa sababu ndigule kapena ndikonzere mukhola limene ndikuchosachosa zimene kwazithira kumunda chimanga chake sichamasewera chimanga chochuluka ndiye pamene tikumaliza nkhani imene yachitsanzo omwe tinakayiona ku Kasungu yokhudzana ndi famu imeneyi ya Namuleri farm Malawi aliyense amene akutionera pano chimukhudze kunena kuti ineyo ngati ndikungokhala nkumataya nthawi yanga kumangotukwana kumangonyoza pamene ndithu ngati dziko lili kuswekera kuthekera kwanga una kuti ineyo ndiyambitse ulimi wanga una kuti nanenso aliyense atenge gawo kuti ngati ndiponso nkhani ita ibwetsera January kuyambira kwa chaka kuti kawafika December magizidwe ake akhala afika kale maganizalo osiyana yes ndiye tikayizumula bwinobwino nkhani ifa nkhani timayizumula ndikothekera kuti wina aliyense ngati Malawi akhoza kukhala ndi china chake chomwe akhoza mapanga choti chikhoza kupindulira dziko lino chifukwa dziko lino likuswekera inu ndi ine kuna kuti tipangepo china chake chomwe chikhoza kusintha moyo wathu choyambirira komanso chikhoza kusintha dziko lathu ngati dziko. Tipitirire motero programu ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC pa 15 January timakondwera tsiku ndithu kunkondwerera kunkumbukira mbusa John Chilembwe ndipo tsiku limeneli panenso zochitika zosiyanasiyana kupia IM kuchita dzulo natiyeni tioneka izi akachitika mapemphero oterewa timabwera limodzi tonse kulimbikitsana mitima yathu ndi kukumbutsana zomwe tikuyenera kuchita kuti tipitirize ulendo wathu othamangira mpumulo kwa zonse zimene tapemphera lero ndi kuti ulendo umenewo uzitiyanjanitsa pozindikira kuti mavuto amene tikukumana nawo ndikufuna kuthana nawo mdziko muno ngofananafanana. Azibusa amene apemphera pano ationetsa kuti nawonso mavuto a mdziko muno akuwadziwa ndipo nawonso akuona kuti ali ni gawo kumbali yothandizira kuti tipeze mpumulo ku mavuto amenewa chifukwa masomphenya amene anali nawo Reverend John Chilembwe nawonso ali nawo. Ndiye sichingakhale cha nzeru kuti ine olo wina aliyenseyo ayime pachulu nkumayankhula ngati kuti mavuto a mdziko muno sitikuamvetsetsa kapena kuti ndikuamvetsetsa ndine ndekha pa ine ndekha kapena kuti mavuto amene Amalawi akufuna kuthana nawo mdziko muno ndingakwanitse kuthana nawo ndine ndekha popanda Amalawi wonse kutengapo gawo. Kuti tipange choncho ndiye kuti zionetseratu kuti zomwe anamvetsetsa malemu Reverend John Chilembwe ndi cholinga choti tidzapeze mpumulo ngati Amalawi
sitinalingalire mozama. Mbusa John Chilembwe analibe mzimu wa nzeru za yekha. Panalibe tsiku limodzi lomwe ananenapo kuti mavuto omwe ali mdziko muno amene akuwadziwa ndiye yekhayo. Panalibe tsiku limodzi lomwe ananenapo kuti mavuto omwe Amalawi akukumana nawo iyeyo adzathana nawo yekha popanda Amalawi kutengapo gawo. Palibenso tsiku limodzi lomwe ananenapo kuti Amalawi amchigawo china chake ndi amene abweretsa mavuto mdziko muno ndipo ndi amene tikuyenera tithane nawo iwowo kuti tipeze mpumulo mdziko mwathu. Reverend John Chilembwe amafuna kuti tidziwe kuti anthu akumpoto ndi mdalitso, anthu mchigawo chapakati ndi mdalitso, komanso anthu mchigawo chino kuno kumwera ndi mdalitso. Ngati masomphenya wathu ndi ofuna kugawanitsa Amalawi kapena kutemberera Amalawi amchigawo china chake, kuti kwa ife amenewo si mdalitso kapena kuwasala, kuti kwa ife Amalawi okhala mbali yakuti sitiwaona ngati they are part of God's providence, ndiye kuti masomphenya a Reverend John Chilembwe sitikuwakwanitsa. Komanso posankha dzina loti providence, Reverend John Chilembwe amafuna kuti tidziwe kuti dziko lathu ndi lodalitsika ni chuma cha chilengedwe, chuma cha nyengo yosangalatsa, nthawi yabwino, madzi abwino, komanso migodi ya miyala ya mtengo wapatali. Amafuna kuti tisamakhale bize kusilira zomwe maiko ena ali nazo, chifukwa ifenso Mulungu anatipatsa zathu by his providence. Ndipo mpumulo wathu will come from our responsible use of the natural resources God has given us by his providence. Ndiye chofunikira kwambiri kumbali yotukula dziko lathu ndi ntchito yotukula dziko lathu kuti tipeze mtendere ndi kupatsana kuthekera ogwiritsa ntchito zomwe Mulungu anatipatsa kale kuti tikule miyoyo yathu mpaka tidzapume ku mavuto omwe tikukumana nawo. This is the reason why 3 years ago I launched a nationwide initiative to build schools of excellence, to give Malawians in every district the capacity to use the God-given resources in their district for development and progress. One of those schools of excellence is the Chilembwe School of Excellence that is going to be built here in Chiradzulu, which will include a football academy for boys and girls with its own state-of-the-art stadium featuring facilities for football, netball, basketball, volleyball, athletics, and boxing. Mzumuli Bambo Kateta pa zonse zimene achika umeneko kukumbukira 15 January Mbusa John Chilembwe kwakukulu fati kunepa speech ya mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy chakwera kuyankhula mwachidule koma mogwira mtima. Chosangalatsa nchonena kuti amanena kuti John Chilembwe uja adakhulupirira pankhani amati shared responsibility kuti inu mupange gawo lanu inenso ndipange gawo langa. President Chakwera ali ndi quality imodzi yomwe imasokera mwatsogoleri ambiri. He is an honest leader amene amakhulupirira kuti ndinene choonadi. Ndi mtsogoleri amene amakhulupiriranso kuti ine ngati mtsogoleri ndiye naso ndi chilimike kwambiri kwalimbikitsa Amalawi kuti pamene ndikutsogolera komanso Malawi wina aliyense ali ndi gawo. Ndinkhani mwene ambiri aja kuona kuti wina aliyense ali ndi gawo. Chimodzimodzi John Chilembwe ananena kuti masomphenya anga tiyeni ngati dziko tikhale omagwirana manja. Ndekha siningathe.
ndekha sindingakwanitsa ine ndine mtsogoleri koma zonse sindingamapanga ndekha awa apange ichi awa apange ichi awa apange ichi nayenso mtsogoleri wa dziko ndikulaza chakwera anabweza soma amene kuti masomphenya a John Chilembo anena kuti wina aliyense adzitengapo gawo kuti dziko lathu lisunthe mwamva kuti dziko lathu lisunthe kaya pankhani yona kuti dziko lathu tipange ma industries ka dziko lathu kuti titukuke tipange ntchito zosiyana ma mega farm aja singangopanga boma lokha boma kumene kufunika anthu aupangira osiyanasiyana ndiye kuzikuona mtsogoleri wa dziko lanena kuti tiye ndiphunzire zambiri kuchokera kwa mbusa John Chilembo amene anazindikira kuti mutu umodzi susezadenga koma gulu lambiri la anthu ndilomwe limatha kupanga zinthu kuchitani kuti zitheke amakhulupirira kupanga empower anthu ena kuti ine ngakhale ndi mtsogoleri koma aina wanso ndi apange empower kuti nawonso akhale ndi kuthekera kuti akhoza kukwanitsa mapanga zinthu zina analibe mtima wodzikonda John Chilembo chimodzi mtsogoleri wa dziko linonso amalimbikitsa kuti tiyeni tizikhala anthu okondana ine ngakhale ndili mtsogoleri komanso chinanso omwe anafotokozaso ndipo anachiyamikira anthu onse amene anayankhulapo kuphatikizaponso ndani nduna yona zamaboma ang'ono Richard Mwendo Banda kumene kuja kunachitikanso njira china chopatsa chiti kwambiri umodzi ndio ukazumula kwambiri mtsogoleri wa dziko speech yake ija ndiona kuti sitifuna somwina tiwonjezere zambiri chifukwa zambiri zingale tikambe uika zithotho zambiri zili kali zona kuti it was well detailed speech yona kuti yogwiza naso ndi masomphenya a John Chilembo komanso kuti limbikitsa Malawi kuti samango kuti basi manjalende boma lipanga chilichonse ayi boma iyayi pamene boma likupanga china chake iwenso zidzifunsa funso ndikupangapo chani komanso tsangu yanga kuti mtsogoleri wa dziko ali ngati ansala chilichonse ayi mtsogoleri apopo inde koma kuti masala ena achitike amasokera munthu amene ali pa ground Bible limati Yehova amathandiza uyo wayamba kudzithandiza yekha mtsogoleri wa dziko lija akupanga provide leadership kumano leadership imene ja imafuna ipangidwe compliment ndi zomwe ifeso anthu tikutani kuti tikupanga mtsogoleri wa dziko sangamachoke ku nyumba yachifumu kukatilimira kumunda mtsogoleri wa dziko sangamachoke ku nyumba yachifumu kumatigwira ntchito zosiyanasiyana ndi ife amene tinakutani kuti kugwira ntchito zosiyanasiyana zona kuti by the end of the day tikhala tikuzitukula tokha komanso tikutukula chani tikula dziko lathu ndiye udusiye kuti mtsogoleri wa dziko mpanganiso yolimbikitsa umodzi and you'd imagine wina kama ndinongoneza kuti ngakhale mtsogoleri yutemu akuti anadzidzimuka mmene amakapatsidwa moni ndi mtsogoleri wa dziko lino ndikulaza chakwera amene aliso ndi another element ya kudzichepetsa akuti mpakana akabambe anazanda kuti ine sindimayembekezera kuti zanga zimene zingachitike mutsogoleri wina mautsogoleri ena usaja zote sizimatani kuti you would even see mtsogoleri wa dziko even speech yake anapanga acknowledge wina aliyense amene ali pati pamene akanakhala atsogoleri ena amene aona mbuyomu amakhala atsogoleri cha nkhwidzaja kungukhala ndi ngawa basi ajiona kuti kuti pabwere atsogolerera sakanapanganso even acknowledge ayi ma salutations asakanatchula koma idu si mtsogoleri wa dziko lino tikulaza chakwera kutchula wina aliyense amene wabwera kukafikira ndikunena kuti izi zomwe zikufunikira ngati dziko chifukwa tikhoza kusemphana zipani njimozoza ndimatokhawo semphana mipingo ena amapemphera ka CCP ena amapemphera Assemblies of God ena amapemphera katolika ena amapemphera ka ndi asilamu ena amapemphera ka mboni za Yehova ena amapemphera ka Anglikani tusefe tikhoza kusiyana zipembedzo koma timavala dzina limodzi ndife Amalawi ndiye ukhozaona so kumene kujako mtsogoleri wa dziko anafotokoza kufunika kuti tipitilize kutengira masomphenya a John Chilembo oyanjana ogwirizana ndipo kugwirizana kusamakhala kugwirizana kwa pamaso iyayi tizikhala ndogwirizana muchoonadi chifukwa tonsefe ndife Amalawi ndiye mmene ndafotokoza kale kuti tikazumula kwambiri kuzoona kuti speech ija inali speech yabwino kwambiri speech yona kuti inali yokhudza zonse zomwe zimayenera kuti zomwe anali masomphenya andani a John Chilembo komanso kuphera mphongo pa nkhani imene tikhale posekedwa pa tikuyikamba kufotokozanso kwina kumene anthu amakufotokoza masamba anchezo muzithunzi kugwirana chanza kwa atsogoleri azipani zosiyanasiyana posatenga kuti uyungwa kuti uyungwa chipani chanji kumwatulirana kusekererana sinde umodziwo ndiye umodziwo tifanira kuti ngakhala akabambe ananena kuti akadakhala atsogoleri ena izachitika lero sinimazembekezera chifukwa mtsogoleri ndi ukafikira kunali akundana mkhuma kumene kuja kunali amwanamveka kumene kuja kunali akabambe kumene kuja onsaja ndi ukafikira chifukwa chani mtsogoleri uja amakhulupirira mu umodzi mtsogoleri uja samana kuti kapena mwina akanakhala mtsogoleri akanati kwa Chilembweko sindipitako ndipanga delegate mupita Chimwendo Banda ayi amakhulupirira kwina kuti kosomo kuti zofunikira ndipo mbusa John Chilembo kuti tizimulemekeza I need to go there and by the way kunali kulumbitsa president wa ku Mozambique kumatumiza kwa VP ine nkadaona kuti
ine poti president ndithamangire Ndithamangire Mozambique Mozambique. ausiwa ndi amene apangisa Ayi, chilembwezi ayi ausipitani ku Ine Mozambique ndipangise chilembwezi. ine ndikatsogolera Malawi omukumbukira John Chilembwe zamphamvu kwa basi ndio ukazumula kwambiri sanayimalize tsogolo la dziko chizungu amati he walks the talk, right? He walks the talk. Iye choma wayankhula amachichita walking the talk kuti ine sinimango yankhula kuti yayi tiye ndikhala anthu yanjana hayi akana khadu ena kana kuti atsogole nawo sindapanga acknowledge atsogole nawo asabwere kumeneko koma nitsogole amene amakhulupirira momodzi ngati mene busa John Chilembwe amkakhulupiriranso momodzi. Kupitirira ndi program yanero ya the Zoom pakanema wa MBC timweka imadzi tibwereso mchigawo chotsiriza cha program imeneyi. Kupita ndi program yathu yalero ya the Zoom pakanema wa MBC ichi ndi chigawo chachiwiri kupitiriza moteremo chigawo choyamba mzumuli bambo Timothy Kateta azumula kale nkhani ziwiri zingapo koma sanapite patsogolo tatiyeni tioneka izi. Zikuoneka ngati zoterezi zikunkana chilukira sindikudziwa kodi vuto ndi chani political violence kukhanga ndithu ndi kukhanga ndikumena nthenje. Chomvetsa chisoni kwambiri kukapanga ataka amayi amene anangodzivalira nsalu yawo ya Malawi Congress Party sanatukane wina aliyense akudziyendera koma ndithu munthu wina oduka munthu amisala munthu wopanda nzeru kapanga ataka azimayi palibe akanakhala mwina azimayi aja akunyoza ayi ndithu nchifukwa timana kuti pena pakatsogolera athu azipani akhale patsogolo kufalitsa uthenga omwe amafalitsa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti tiyeni tizifalitsa uthenga wachikondi wachiyanjano uthenga ololerana kaklipi kamene kachankomvetsa chisoni ndipo timuyamikire mkulu wina amene anaonetsa kulimba mtima kuti asiyeni azimayi chifukwa anyamata ena opanda nzeru amisala openga amafuna mpaka amayi aja awatsitse minibus zomvetsa chisoni ukoma kudziwa zomwe zichitikazi ndi mawu adayankhula mmodzi mwa aphungu a nyumba ya malamulo atapita ku Ndilande kumana kuti Ndilande sisunga kape kuno kwakabwera MCP muzapanga zakuti zotsata zake ndi zimenezi ndi anthu aja kamamanga amatiboma political persecution koma ndi zotsata zake ndi zoyipa zolakwika zantudzu zonyasa zona kuti ngati dziko site ndizizipanga tolerate izi zimafuna kuti atsogoleri kumapita ayamikira chipani cha DPP atuza statement yona kuti nawonso akupanga condemn koma natsogolera DPP asangopanga condemn through ma statement amayi apiteso ku Ndilande kuja akapangitsa msonkhano akawauze kunena kuti kuno ku Ndilande ndi kwa Malawi Congress Party kuno ku Ndilande ndi kwa DPP kuno ku Ndilande ndi kwa UDF kandi kwa UTM kandi kwa PP Ndilande ndi dera loti kuli anthu otsata zipani zosiyana anthu ajamalo wa musika wa Ndilande sikandanda uja sudu anthu otsata chipani chimodzi amakhala anthu otsata zipani zosiyana anthu aku Ndilande ndi anthu oyanzeru kwambiri ndi anthu ogwirizana ndi anthu oyanjana kama statement ngati amene ajawo kumapezera chinyamata amene amapanga ngati zimezi amawatengera tsopano chinyamata amene amafunanso adzudzulidwe kuti achinyamata mukhozopanga zimene zomopanga zija mukumpanga mayi wanu mukumpanga mchemwali wanu mukhoza kudabwa ndi amene mukumpanga ndi neighbor wanu muzafutika amene angaza kuthandize ndi mayi ngati amene uja ndiyeno nkhani tikayizumula kwambiri ikutsatira mayankhulidwe onyasa amene atsogoleri azipani zina akhala kumayankhula kukabwera kuti muzapange zakuti mukatere atsogoleri adayankhula kakunali kumachinga kumene kwadayankhula amp ena adayankhula kuti ali kutcholo zotsata zake ndi zimenezi ndio ukazumula kwambiri izizi
nzofuna kuti atsogoleri omwewo achipanika cha DPP they should come back and ukapanga condemn asangotusa statement yokha Yeah. koma apita akapangisenso msonkhano wina akauze anthu akundilande akauze anthu akuthyola akauze anthu akuphalombe anthu akuchitipa kwina kulikonse wina aliyense ali ndi ufulu ovala zimakaka achipani makutani chomwe akufuna anazimayeja sana tukwane wina aliyense sana anyoze wina aliyense ayi koma zomwe anachita chinyamata ngati meja ndi zonyasa ndiyati matinanga ena akabweza zikhale motani ngozi makhapa ndeno ubwino wa Malawi Congress Party wakhala chipani chomwe chakhala chikuchizibweza kwambiri tinene zoona pano tikazumula kwambiri lati uyizumule kwambiri chipani cha Malawi Congress Party chili ndikuthekera kwina kulikonse chitafuna kubwezera kuzobwezera mtsogoleri wa chipanicho ndi mtsogoleri wa dziko mtsogoleri wa dziko andamira amatsogolera ma-arms onse of government ku Malawi Defense Force kandi ku prison kandi ku polisi ma institutions also abomaja ali under executive yomwe amatsogolera ndi mtsogoleri wa dziko Dr. Lazarus Chakwera koma tichiyamike kwambiri chipani cha Malawi Congress Party chifukwa ndi chipani choleza chipani chodekha utati uone kunachitika songozina amene kuja otsata wa chipani cha Malawi Congress Party anaphedwa chipani cha MCP chinangokhala chete apa amayi amene sanalakwe chilichonse avala makakawo bwinobwino afuna adzipita ku msonkhano kukapanga chipongwe MCP sinapanga china chake anadeka ndiyo tatuzumule kwambiri Malawi Congress Party kupereka chitsanzo china kuti tisabwezere koma nthawi zina mkango ukagona sibwino kumakaputa da sibwino kumakakutokosa basi unenge mtengo kumautokosa mkango hayi chifukwa mkango uja akati ubwezere iwenso ukhalapo ndi atsogoleri nawo sazipanizi chifukwa mayankhulidwawo takhala mabwerezera amayankhulawo zomwe amapanga provoke kuti aone kuti tikapsisa mtima amako zikhala bwanji waonatu atsogoleri nakumayima pa nsanja ine ndiuza anthu kuchitipa ku nsanja anyamata atuluka chani zolinga akabwezera Malawi Congress Party aziti mwaona zonsezi akupanga dacho ena kuti MCP kangobwezera ambe kumazanena mwaona chipani choyipa chipani cha nkhanza chipani ayi ndiye tikazumula kwambiri tayamikire atsogoleri a chipani cha Malawi Congress Party kuchotsogolera ndi Dr. Lazarus Chakwera amene amakhulupirira mu umodzi ndi tolerance ndipo MCP tayamikire kuti apitirizebe kukhalabe tolerant choncho azikhalabe they should believe in tolerance komanso atsogoleri a zipani phatizapo cha DPP chonde auzeni otsatira zipani zanu kuti ngati abena amatsatira kandi DPP abena sindani ngati Timothy Kateta amatsatira ka UDF Timothy Kateta sindani tosefe ndamalawi ndizo muzachitika kundira ndezi wina aliyense Malawi pazungu amati well meaning Malawian should condemn this and akakakhale komaliza and this is unacceptable akakakhale komaliza kuti wina aliyense akhale ndi mpata opangitsa msonkhano kwina kulikonse nthawi iliyonse pena paliponse kali ndikuthekerera kuzukakhala pa leki Malawi ukapangitsa msonkhano akapangitsa msonkhano kali ndikuthekerera kuzukapangitsa msonkhano kamu mtengo ndi wakuthyolo akamangitse koma pomalizira tikufuna amayi ambiri they should rise up they should condemn this they should condemn this kandi amayi amabungwe kandi amayi azipani zosiyanasiyana timafuna ndithu even women caucus ya ku parliament they should rise up and condemn this chifukwa tikazirekerera azimayi ndi anthu amene amakhala very vulnerable pa ma violence osiyanasiyana ngati awawa komanso pomaliza penipeni tiwapemphe azibale athu akundilande tiye tiwakonde ndi kuwalemekeza azimayi athu amene aja ndi amayi athu amene aja ndi achemwali athu kandi nyamata amene wavala t-shirt ya Malawi Congress Party amene ndi chimwene athu tiyeni timukonde tisapampange chipongwe ngati chimenechi komanso ndi udindo wa wina aliyense zikamachitika we should rise up and kupanga act pompo ngati mana pangira mkulu uja kuti yayi asiyena azibayo ndipo mkulu apeja tumuyamikire ali ndi umunthu ndi munthu oganiza amene uja ndi Malawi achinyamata amene apanga kusakasaka achinyamata amene apanga iziziwa tadzudzule apa kuti achinyamata tiwambira program imene kuti malo Malawi muno ndi ambiri malo moma azimayi wankumapanga zinzonyoza zachipongwe tiyeni mamidzi mwathu tikapanga ulimwanthirira tiyeni tikapemphe ngongole za nife akati pase ngongole za nife fereza nife kupereka ngongole tiyeni tikalime malo moma achitira chipongwe amayi ndiye ndikhulupirira kuti uthenga wafika komanso tikazumula kwambiri atsogoleri amene adayambisa kuyankhula mawu awawa abwereso komwekoso ndipo ayikhale imeneyo kumene kuti akanena zonyasako abwereso komweko akanene mukanene osangochita chibaluwa yayi kaneneni kuna kuti
tidayankhula molakwika koma Malawi Congress Party amayi Malawi Congress Party anyamata Malawi Congress Party ndi abale athu chifukwa iwaja ndaphunga nyumba ya malamulo ndibwereze nyumba ya malamulo timakumana ku Lilongwe iwajawo ndi amapanga malamulo kodi nangatena kuti ino aphunga amene mapanga izizi kulongo musadzabwere zathabwa zovuta koma chifukwa cha Malawi Congress Party ndi chipani chokhulupirira mtendere mtsogoleri wake wa Malawi Congress Party Douglas Chakwera amene ali mtsogoleri wa dziko lino amakhulupirira mtendere izi sizingachitike ndipo atsogoleri a Malawi Congress Party kapena otsala a Malawi Congress Party sangapange zimenezi akamona nyamata wavala t-shirt ya DPP ku Lilongwe kandi kudowa akasewera naye akacheza naye kandi kunzimba akasewera naye akacheza naye ndimene amapangira Malawi Congress Party koma zomwe apanga DPP makamaka mauthenga amene adanena poyambirira aja zotsata zake ndi izi ndiye timalize motemona kuti pitanisoni kundilande mukanene kuti kundilande kuno ndikawina aliyense wa Malawi Congress Party kuno ndikwawo wa UDF kuno ndikwawo wa PP kuno ndikwawo kaya ndi wa chipani cha mtundu wanji kuno ndikwawo ndilande cannot be declared kuti it's a no-go zone area ya any political party ndilande belongs to Malawi anthu akundilande ndi Malawi wina aliyense opita okhala kundilande ndi Malawi ndipo atsogoleri onse amene azipandosiyana ndi Malawi ndipo funa kuti tithetse mchitidwe wonyasa ngati umenewu tiyeni tilalikire uthenga woyanjanitsa wachikondi obweretsa Malawi wonse pamodzi chifukwa dzikoli ndi limodzi ndiye tikazumula kwambiri zotsata zoyankhula zonyasa zija zotsata zake ndi zimenezi koma tikukhulupirira kuti atsogoleri a DPP they are going to come back they are going to sober up they are going to cool down azizira mtima ayambe kutifotokozera uthenga wachiyanjano timalize moto program yathu ya Zoom bambo katita ndithokoze ndifa chobwera program ya lero inenso ndikuyamikeni kwambiri tinali mu studio koma kubwerako ipacha mwali muthamanga tikhala tini nchire chabwino ukazumula zochitika chabwino mmenemo ndithu ndimetamaza program yathu ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC kuzitenga zinthu patali kuzibweretsa pafupi nazo unikira bwino kuti nkhanizo zotonthoza chani ku dziko la Malawi komanso okhala ku Malawi mzumuli wanga bambo Timothy Kadeda ndapanagwira ntchito yonse yozumula nkhani zimenezo kuthokozani unopanga chisankho choonera kanema wa MBC mwaso program imene ya The Zoom langa dzina ACB abena chidzanja nkoma begete mwakumanonse and goodbye. Sokupanga upgrade package ya Go TV zija ndizabwino koma sokupasa package ya pamwamba tipopoke ndi Go TV pangana upgrade package yanu ya Go TV lero kuti tikonjezereni ma channel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa Go TV Max tizakupangana upgrade kupita pa Go TV Super ndipo muzizaonera ma channel apa Go TV Super Plus. I like the sound of that. Pezani phindu lalikulu, pezani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi Go TV. Let's do this. Pangani upgrade lero Go TV yanu ndi my Go TV app. The Big Brother Mzansi house is giving spice. Woo! It's giving umlilo. So find some shade, because the housemates have entered the chat and they will tell what they must for the 2 meter. It's all about keeping it cool, even when they are seeing flames. Asbanye. Big Brother Mzansi Season 5 starts Sunday, 12th January at 6 p.m. only on the home of local. Big Brother Mzansi, proudly sponsored by Lotto Star. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachitatu la kalembera wa chisankho wachibwereza likhalapo kuyambira la Mulungu pa 2 February mpaka lolemba pa 3 February 2025 m'maboma awa. Chigawo chakumpoto Chitipa, Karonga kuphatikizanso tawuni ya Karonga komanso mzinda wa Mzuzu. Chigawo chapakati Nkhotakota, Ntchisi, Salima ndi Dedza. Chigawo chakummwera Machinga, Chiradzulu, Neno, Palombe, Balaka ndi Mulanje. Kalembera wachibwereza ameneyu achitika pofuna kupereka mpata kwa anthu amene anakanika kulembetsa unzika pamalo akalembera wa voti mu gawo loyamba komanso panopa analembetsa unzika kuyambira pa 21 October 2024 mpaka pa 4 January 2025 pamene bungwe la NRB linachititsa kalembera wapadera m'maboma onse a mgawo loyamba la kalembera wa voti kapena analembetsa unzika nthawi ya kalembera wa voti koma umboni wawo wa unzika unachedwa kutuluka choncho anakanika kulembetsa voti. Kalembera ameneyo
achitika m'malo akalembera osankhika m'maodi onse m'maboma atachulawa. Malo akalembera wachibwerezayo azitsekula 8 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko madzulo. Anthu onse akudziwitsidwa kuti pa tsiku lomaliza malo onse azatsekedwa 4 koloko madzulo ngakhale pazakhale anthu pa mzere. Anthu ena onse amene analephera kulembetsa mkaundula wa voti pa zifukwa zina, kuphatikizapo amene nthawi ina wathera ali pa mzere wakalembera, sakuyenera kulembetsa nawo pa kalembera wachibwerezayo. Chonde funsani atsogoleri akudera kwanu kuti mudziwe masenta amene muchitike kalembera wachibwerezayo. Masenta amenewa alengezedwanso pa wairesi, choncho khalani tcheru. Popita kukalembetsa, tengani umboni umene anakupatsani polembetsa unzika. Ngati umboni unatayika kapena kusowa, pitanibe akakuthandizani kuti mulembetse mkaundula wa voti. Chonde dziwani kuti pa nthawi ya kalembera wa voti wachibwerezayo sipakhala kulembetsa mkaundula wa unzika pa malo akalembera wa voti, chifukwa onse oyenera kulembetsa voti pa kalembera wachibwerezayo analembetsa kale unzika. Kumbukirani kuti anthu okhawo amene analembetsa ndi bungwe la NRB kuyambira pa 21 Oktoba 2024 mpaka pa 4 January 2025 ndomwe adzaloledwe kulembetsa mkaundula wa voti. Voti yanu, ufulu wanu, kusankha kwanu. Malawi Electoral Commission.